Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 16 tarík August 2020, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Mosjid, girja, kiyang ar mondir ókkol ijazot diyé Covid-19 corot mozin kúlibálla. Bormaye korona vairasor afotor woktot karwai goijjé dé ínor uore UNHCR e goijjé modot. Raciyaye nakot zuk gole fán duadi gorí korona vairasor dabai nelaibar zu goijjé dé yián sehétor dosturor kilaf óiye hoiyé sehétor adikar ezzone. Bormar uçolla CI modot goríbo Japan edde UNDP. Bormat dórat foijjé sur gorí goille dé Sina hodún. Bormar e bosór talimi bosórot 3D loi kamiyab óiye dé Rohingya dui zon. Hóboror tofsil. Bormar mazé mosjid, girja, kiyang edde mondir ókkol wafes kúlibálla mani za foribó dé sehétor niyomor corot ókkol mozin ijazot diyé. Kúlibar age toiyari gorá foribó dé mosjid, girja, kiyang ar mondiror bútore ekzon loi ekzon 6 fut duñre tákibar zaga mukarar gorá foribó. Gólibar dorwazat gazor mafibar non-contact thermometer estemal gorá, hát dúibar besin, sabun, sanitizer ókkol asanir sáte ar nohome fán raká foribó. Manúic bicí óile bari bari ebadot goríbar intezam gorí diya foribó. Ebadot goitté 30 zonor uore noówa foribó ar samaji duñre niyom fala foribó. Manúic bicí ói bari bari bicí gorí bóra foille ekbar edde dusra baror mazé hom az hom 1 gónta forók raká foribó. Mosjid, girja, kiyang, mondiror góilte neilte 6 fut duñre táki góla nela goríbar zaga mukarar gorá foribó ar baáre soñi goríbo dé ere dhái dhái manúic zama noófan intezam gorí diya foribó. Ín bekkún mosjid, girja, kiyang ar mondiror zimma asé dé ítarattí rehebari gorí amol gorá foribó ar hámica dabair faní mari saf sutura rakí, air condition estemal nogorí, taza háwa góla nela ófan kirkiri ókkol kúli raká foribó. Gazor, hañc, dómoni edde sehét behétor nái dé ítarare góilto nodiya foribó. Ar mosjid, girja, kiyang edde mondir ókkolot zaibo dé ítara bisóni fóñti niza foribó, górottu yó hát dúi za foribó, gólibar age yó hát saf gorá foribó. Ebadot gorí baade yó hát saf gorí fare fán sanitizer fóñti raká foribó. Gat gom nái dé ítarattí noza foribó ar sehétor wazarattí banai diyé dé niyom ókkol bekkún borabor mani fali za foribó hoi elannama nelai diyé. Bormar hókumot korona vairasor juab diyé dé ínor uore modot hísafe UNHCR ottí korona vairas ottí basibar sohuloti sasaman hodún modot diyé. Ere ultrasound scanner 20 wá, niyacor ventilator 18 wá, gazor mafoni non-contact thermometer 720 wá, biyaram takid edde opereconor kamrat estemal gorédde hátor moza 2,38,600 zura, laboratoryt estemal gorédde mask 1,70,000, muk guroni 34,000, N95 mask 1,60,000, ek baijja fucak 23,000 edde hifazoti cocma 9,600 modot goijjé. Ín bekkún Bormar hókumote raijjo tokkar Covid-19 or juabi amol ókkolólla sohulot ófan UNHCR or torfótti diyé ar fura decót asé dé sehétor adikarik ókkol bekkúnoré cúkuriya ada goijjé. Korona vairasor veksin nelaibar President Putine nakot zuk goille fán duadi gorí neladde etolla sehétor talimi dosturor bilkul mukhalefot goijjé fán óiye dé etolla Raciar niyacor rastar biyaramor specialist tojrubakar Doktor Alexander Chochline íba sehétor wozarar dostur falibar kaunsilot zimma gorédde inti estefa de felaiyé. Veksinot hótara asé nái pakka noó dé rejistar goráre tíya goráibolla bout kucíc goijjé, lekin kamiyab noó buli hoiyé. Sehétor talimor dosturot hótara notáka foribó dé yián foilla first do no harm ówa foribó, dabairé bekkúnor age zoldi nelaibar aham noó buli hoiyé. Veksin zoldi nelaibar duadi goijjé dé iínor zimmadar hodúnor nam ó Dhokthor Alexandere zahér goijjé. Bormar bútholla Japaniye 181 miliyon hórca gorí búthor síyai ókkol Japan edde UN Development Intezam, UNDP ye mili sohuloti modot di zaibou buli hoiyé. Endilla búthor síyai ókkol modot goríbolla Japanor embasidor Maruyama Ishiyo edde UNDP r elakar naib nomainda Mistar Don Denryu ye razir abbot dostokot goijjé. Japan edde UNDP ye mili búthor mazé bút dóiya ókkolor kinnolor mazé bórai dibolla búthor estemal síyair botol 1,13,000 modot goríbou. Síyai iínot silva naitret cótkara 20 cámil asé dé étolla dec bidecor niyomor borabor buli Japanor embasittí hoiyé. Bormar céñr uttor elaka Muser Mainyu haiwe mazé atikka talaci goijjé dé ere Sina fañs zonor dóre tulí anedde garí diyán dórat foijjé. Sur gorí goledde Sina ókkol korona vairasor afot biyaramor woktot din bodin bicí bori zargói. Yá dórat foijjé dé ere morot nozon miyala ekzon cámil asé. Endilla yar age Bormá sur gorí goillé dé Sina 33 zon ne pofulor uottí dóijje. Mongtho farattí 20 zon, endilla bekkúne 69 zon sur gorí goillé dé Sina dórat foijjé. Iín bekkúnore kanuni címa farai goillé dé étolla jurumor ain 367 edde imigreconor ain 13(1), 13(5) loi dóri bon gorí raikké. 2019-2020 talimi bosorot Rohingya foróinna fuain ókkole bicí jeddojehed gorí furafuri kamiyabi hásil goijjé, zere 6D, 5D, 4D baade ehón 3D loi Butidongottí ek nombor kuataror okotha Janab Habibur Rahmanor fua Rahim Shah hode Mong Teng Leng edde Ekkafor Sakkifara Takipra Kongchongottí Ustad U Khimong Zo hode U Zozor fua Mong Shemye Zoye hásil goijjé. Ítarar kamiyabi edde ustad ar maa bafor mehénotolla Arkan News Agency torfottí mubarek edde cabaci diya zar ar age zai uttom talim hásil gorí fura koumor izzot borai fare fán duar mazé camil gora zar. Arkan News.